Gelir gelmez davranır. Gayrı Artuk Bey'in intikamını alma vakti gelmiştir. Kervansarayın önünde kaç kişi bekler Bağımsal Paşa? Bir bölük nöker vardır Süleyman Alp. Bir bölük nöker. Hepimiz Moğol kıyafetine bürünüp içeri öyle gireceğiz. Aslanlar. Aslanlar. Verilmez için bir mektup varmış. Kim bilir yine ne buyruk geldi. Nökerlerinizi öldürüp altınları çalan Ertuğrul'dur. Altınların orada toplanacağını bilen az kişiden biriydi. Bizimle altınları almak için anlaştı. Fakat sonra bize ihanet ederek hepsini kendisi aldı. Bana inanmazsanız ordunuzla Söğüt'ü basın. Çalınan altınları orada bulacaksınız. Komutan Dragos. Nöbet değişim vaktidir nökerler. Nereye gidersin? Emir Bahattin'i görmeye. Sen de kimsin? Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Bu sesler de ne? Git bak. Nökerler şarabı fazla mı kaçırmış? Ertuğrul! Ver kılıcını! Geldi al. Saldırın! Baskın var! Ne baskını? Kim? Ertuğrul! Sen gitmezsen Ertuğrul gelip seni bulur. Onunla işbirliği yapıp bize ihanet ettin. Geberin!
Ölme. Ölme, bana tek bir şey söyle. Albastı kim? Bahattin ölme. Bahattin. Ölme Bahattin. Moğollar sana dahi acımadılar. Bari son nefesinde doğru bir iş yap. Türkmen obalarını katleden Albastı kim? De hele Bahattin.